Bara kʋsgo wẽnna yaoob yel-sõmde tɩ yaa sokr n da wa nindaarẽ la soaba yeelame tɩ bãmb kelga leokra la bãmb dat n le soka sokra pʋgẽ bɩ bala ned ninga sẽn sokra tɩ bãmb reeda põosgã samde la bãmb sã n wa kamaana sã n wa yaa maasa bãmb yãkdame n koose na yɩl n yao samna tɩ yãmb da leok leokr ninga wa b yeelame tɩ bãmb kelga leokra la bãmb yeelame tɩ bãmb sã n yãk kamaan maasã n na n tɩ koosa yɩl n tɩ bãmb tõog n wa geele kamaana meng kaooba wakato n paam n bãng yella meng hakɩɩka yaa toogo tɩ bãmb dat n sok zĩ-kãng n gese dĩnga sakrame tɩ bãmb sã n wa yãka maasã bɩ bãmb kell n geel zak yẽme bãmb sẽn yãka soab n na n koosa bãmb kell n geel zak bɩ n yãke la b yaoog n kell n koos bɩ tɩ b sã n wa koamã sã bɩ b yaoog n koos bɩ yẽme pa sakde. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Wilgame tɩ sokr n da wa ka sẽn loogã ned ning sẽn soka tɩ bãmb yaa ka kaoodba n kood kamaana la bãmba me n kẽ kao tɩ bãmb na n pa yãk kamaana bãmb tõe n yãka kamaan maasã n koose n ya wa sama tɩ bãmb sok n gese bãmb sẽn na n yãka soab n koosã tɩ b na n pa yãk kamaana gilla bãmb sẽn na n wa yãk zaka bãmb sẽn na yãka soab pĩndã b geendame bɩ pa geende b ra kõo lekrã n wilgi tɩ sõmbame tɩ b sã n na yãk kamaan maasã n koose bãmb sã na n wa yãk kamaana fãa gilli bɩ b geele bãmb sẽn da yãka soabã b geendame kɔa mak n gese bãmb sẽn na yãka alkadra t'a yaa wãna n naag ne sẽn na n wa yãk yaoolmã tɩ zaka yal n yia fãa pʋgẽ lekra reka woto la b lebg n waa ne sʋkra yaa n wilgd mosã tɩ bãmba geel bãmba sẽn na n yãk maasã b t'a geelga yaa toogo tɩ bãmb dat n sʋk mosã n gese la yaa la sakdame bãmb sã wa yãk maasã na n koose bɩ bãmb kell n yãk wala maasã zak bɩ sʋkra waa woto bõ lekr sẽn be be zaka yaa alkadr n be ba wa zaka yaa tara alkadre bala dĩinã pʋga zaka pa yãkd woto bale bɩ yãmb tɩ yãmb ges yãmb sẽn ko wã pa ne mosa bɩ yãmb sẽn ko wã sã n taame a sã n taa zaka la b yãkd zaka alkadra me sã wa geelg pʋgẽ yaa kilo 95 pa ne yaa hamsata awsʋk hamsata awsʋka me peta nu sẽn ne dĩinã sẽn wilgã yaa peta nu la peta nu wã yaa peoog ninga tɩ peooga yen fãa yɩkda saawal 90 peooga yen fãa saawal 90 y mi saawal wɛ saawal 90 la peooga yen fãa yẽ taaba nu lebga saawal namba wãna saawal nam kobsã wɛ saawal nam kobsã 90 yoob namba nu kobsã rɩla yaa fo sẽn koom paama a sã n ta saawal kobsã yẽ n ta zaka saawal kobsã mosã yaa nebã la sẽn pa tʋmd ne saawal mos-mosã wala nebã tʋmda ne kilo namba saawal kobs-tãabã yaa a yaa kilo wãna genda saawal fãa wɛ saawal fãa yaa kilo wãna kilo ayi la pʋɩ-sʋka saawal fãa yaa kilo ayi la pʋɩ-sʋka bõ rɩk yiib la pʋɩ-sʋk n wẽ kobs-tã 95 la 50 wala rɩla 95 la 50 wã kilo 95 la 50 la nisoab fo koo kamaana fo koo ki yaa bɛngã yaa sũnkaam yaa sũ-mooga a sã n ta kilo wãna 95 la 50 yẽ taa zaka la sã n pa tar yaa zaka ba wɛ a sã n pa tar zaka be sãmba fo n dat n maan neere n dat n sõng wa miskiimã yel ka be kɔa la ãmba sã yaa zak ning sẽn yaa tɩla ye wã yaa kooda sẽn na n tari kooda sã n ta 90 kilo 95 la 50 zaka lebga tɩlɛ rɩkɩta mosã fo sã n yãk maasa yaa sã n mik fo sẽn yãk maasa taa woto yaa zak n bɩ a pʋgẽ wɛ fo na n yãk maas ning n dãng n yãkã fo sẽn yãk maas ning n dat n koos n kõ ya wa samda sã n mikame tɩ maasã sã n na n geele a ta yaa kilo 95 la 50 wã yẽ zak bɩ a pʋgẽ la sã n pa tar rɩdo sã n pa tar zak na n ka be wɛ yĩk tɩ b yeel mosã la fo sẽn mi tɩ fo kooda fãa sã n naag taaba a tõe n wa taa 95 la 50 wã fo sẽn yãk maas yĩngã fo makdame n gese a tõe n taa wa kilo wãna mamsg pʋg yẽ sẽn yetɩ pa tõe yaa tõe me kae la yetɩ pa tõe ye bala yetɩ tõyame wa yaa pa tɩ le tɩ exact 100 % wɛ la ned sẽn yaa ka kaood yaa a tõe n makame wɛ. Fo mim tɩ wala ka maasa woto wã, yã wã sẽn deg woto wã sẽn mamsg pʋga, a tõe n taa kilo wãna, tõe n mamsame wa ya woto la mamsd pʋga ka pa tɩ fo na n mamsam bala tɩ yɩ 100 % ye. La ãdem-bi tõe n maka yelle tɩ baa pa ta zãngme kolgdame kɔa, ya woto la sẽn dat n yeela. Wala fo makda woto, fo mim tɩ fo zo n yãka kamaan woto tɩ fo not n degle mam yãka sẽn ta wa kilo woto, fo sẽn na wa yãk poorẽ wã paasda ne kilo ning sẽn da yãka wa wa tɩ fo gɛsa gillã fãa mosã, fo kooda gill fãa sã n naag taaba, a tata 95 bɩ sã n tari mosã yaa zaka ya tɩlɛ tɩ fo yãk zaka. La sã n mik tɩ fo sẽn koog fãa gilli sã n wa tʋg n dɩk n naag pa ta woto ye, yẽ fo zak pa be ne fo wa, ya fo sẽn koog wa tɛk la fo na n dɩk bala n maan fo rɩɩbɔ maa fo koose la ka zaka a pʋgẽ ye, tɩ sã n pa ta 95 wã, zaka a pʋgẽ ye. Yaa woto la dĩinã sẽn wilga kɔa la Wẽnna faamdo, Wẽnna sõngdo naam. La tẽegr sẽn be be, a yeelame tɩ bãmb sãn da na n yãk b zaka, bãmb sã n kõ na n dʋʋge, bãmb sõta kamaan piiga n yãk a yemb tɩ yaa yẽla zaka, wala bãmb sã n kõ kamaan? Tʋmda pa tʋmd wote. Wilgame yaa sẽn yeel yãmba, fo geta fo sẽn ko wa gilli, fo sẽn tar pʋʋga yaa fo pʋʋga fãa kõta wãna, fo pʋʋga fãa yaa a kõta sẽn na n ta kilo wãna sẽn mamsg pʋga yẽ mosã, fo pʋta kooda zĩis piiga, kooda pʋta zĩis piiga, yetɩ yaa kooda gilli, pʋʋga sẽn kõ fãa gilli pʋta zĩis piiga. Sã n mikame tɩ fo sẽn ko wã, fo pa naag ne depãas nam ye, yaa wa fo n koo ne fo menga pãnga, a nik sakoomã sẽn ni wã la fo tik n ko yẽ wã, fo pʋta kooda zĩis piiga tɩ piig soabã yɩ zaka. Fo n pʋɩ kooda zĩis piigã, piig soabã n yɩ tɩ zaka, tɩ bõe sẽn kell mosã yaa fo n so pa fo yãk wa kamaan zut piiga yãka yen ye la pa woto la maand wa. Bõmb da fasma yaa boto. Naam. Bõmb da fasma yaa boto. La tʋmda pa tʋmd wote. Fo yãk kamaan zut piiga yaa yẽ pa baa fa y nand wa, yaa kooda fãa la b sẽn yeela. Bala fo sã n na n maan woto yaa fo tõe n wa yãkame tɩ yɛɛg zaka meng wa, tɩ yɛɛg sẽn som n yãka kɔa yem. Fo get fo sẽn koo wa gilli la fo pʋt piiga n yãka ye tɩ yɩ zaka. La sã n mikame tɩ kooda meng naaga ne depãas namba wa neb ning sẽn minda bilga wa ningd bilg namba la b zagsdẽ tɩ depãas namba n be be kɔa sã wa leb n gũusa zĩ-kãng yaa depãas nam sã n naag fo maa wala neb n be b n kood ne bõe ne bõe mansi bõe yaa bõe mansi wa ningda essence wa bɩ gasoil wa, yẽ fãa yaa depãas namb wa. Sã n yaa kood sẽn yaa depãas namb n be be, dĩinã leb n gũusa zĩ-kãnga d fo sã n pʋɩ zĩig piiga, fo leb n dɩka piig n soaba yaa n pʋ yiibu pa ne mosã bɩ tɩ wɛlga mosã n yɩt zaka fãa yaa bõe dépense namba sẽn naag n yĩng kɔa. La ãmba sã n mik dépense namb sã n pa naagɛ, fo menga bal n ko ne fo menga yão pãnga ne sakoomã sẽn ni wã la fo tik n ko yẽ soaba mosã, fo pʋta kooda zĩis piiga yãka yen wã tɩ yɩ zaka. La dépense namb sã n naagɛ, fo pʋta zĩis piiga lebg n dɩk piig n soaba yaa n pʋ yiibu pa gete. Donc tʋmda ne vẽenem, tʋmda ne bãngre b d dĩinã tʋma fãa tʋmda ne vẽenem la tʋm ne bãngre tɩ tʋmda yaool n manege ila Wẽnna sõngd fãa tɩ tʋm tɩ manege. Naam, aywa, shukran.